Salamat po sa gabos na niyang digdi sa Ayala Mall asin sa nagadamog sa tuya sa DZGB. Ako tabi si Attorney Butch Lucila, ang solamenteng abogado nagdadalagan sa pagkakonsihal kang Legazpi City. Yata po nagdalagan si Attorney Butch Lucila. Napansin ko po ang konseho ta day po kisarong abogadong nakatukaw. Yatabi sa gabos tabing organization, maski sa kumpanya, maski anong negosyo, maski nga ni sa pamilya, importante ang sarong abogado na nagagabay, nagatabang sa mga tao patungkol sa mga matters na pang legal. Ako tabi ay bago sa lado kang politika, pero bako tabi ako bago sa pagserbi sa tao. Nakapagserbi na po ako sa gobyerno, kaya halos 10 taon. Sa inot na time po, sa PAGCOR, sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, kung sa tabi ako naging sarong Legislative Liaison Officer, as in, naging head kang Contract Review and Implementation Department. Ano tabi ang duwang trabaho ko dyan? As the Legislative Liaison Officer, ako tabi ang nagapadara kang mga obheto kang PAGCOR sa Kongreso. Ako tabi ang nagadepinsa kaang obheto kang PAGCOR sa Kongreso. As the head of a Contract Review and Implementation Unit, ako tabi ang naganegosyar kaang mga kontratang pigalaog kang PAGCOR, nakipuhan tabi na lamang ang gobyerno, day po dehado ang taong bayan. Takang panahon may ang PAGCOR po ang number 3 na nagatao kang national, nagatao or nag-contribute sa national budget kang Pilipinas. Pagkatapos ko po mag-PAGCOR, ako tabi ay natawan onra as in oportunidad ni Congressman Pido Garbin, maging Chief of Staff niya sa ako Bicol Party List. Kung sa intabi, ako ang nagatabang sa iya maglehislar, ako ang nagatabang sa iya mag-imbestiga ka mga anomalya na nangyayari sa gobyerno, ako man tabi ang nagatabang sa iya mag-alokar kang budget na pang Pilipinas. Unitabing experience ko, gustong-gusto ko na tabi itao sa Legazpi City, ta magagamit tabi ang mga ini sa pagiging konsihal kang Legazpi City. Sa Giraray tabi, ako po si Attorney Butch Lucila, ang solamenteng abogado nagdadalagan sa pagkakonsihal kang Legazpi City, numero 19 po sa balota, abogado para sa Legazpeño. Diyos mabalos po. Trabaho po ang nahiling na solusyon sa pagtiusin sa rong pamilya. Kung ika po manggana bilang konsihal pagkatapos kan Mayo 9 eleksyon, ano po ang legislative agenda para makatuwang na masolusyonan ang problema ta sa unemployment as in underemployment kan syudad? Magayon pong problema yan na solusyonan ever since long before. Iyon na po ang mga problema kang sarong syudad na piga-ampang. Para po masolusyonan ang unemployment, po nanta po sa capacity building. Kay puwanta po turuan ang mga tao o ni mga akita asin sa mga gurang ki mga industriya na kaya nindang gibuhon para sinda ay makaanap ki trabaho. Pangduwa tabi is to relax po sa mga requirements sa paglalaog sa trabaho para po mas madali po makaanap ki mga trabaho ang mga satuyang Legazpeño. Ang pangtulo po na pwede ko pong itabang sa unemployment is to also relax mga business requirements para tabi ang mga saradit na mga negosyante matabangan asin makultivate sinda. You have to help them start up with their business. Paano tabi yan matabangan kang gobyerno, kang Legazpi City? Paano tabi yan matabangan sa konseho? Tawanta sinda ki mga inot, uni mga subsidies. Pangduwa tabi, tawanta sinda ki mga tax holidays para sa pagpuon ka mga negosyo ninda para bako tabi magabaton ang pangpuon nindang pondo para makapagpundar ki negosyo. Last ko tabi na objeto is to invite outside money into
Legazpi City para sa mga negosyo hali sa luwas magloog sa Legazpi City at makapag-create po kay more jobs. Thank you. po. Mabalos nabi, maray na hapon po, Attorney Butch and Bayan. Ang mga paraumat ng wanyan, gururang ng maray. Di nakita ki mga bagong tubong mga parauma. Sa sanggunian panglungsod, anong legislasyon ang pwede tang ipasar to encourage young people to go into agriculture or farming? Karabo na kan mga aki magkarapot kidaga. Yung masana po. Iyo po, sa kuyang palibot-libot, yung manangkad po ang napansin ko, ang mga parauma tabi ay nagaparagurang na. Pero nagagurang po sinda, tanailing ninda daying future sa pag-uuma. Ang nailing ninda mga trabaho, sa mga atraktibong trabaho, sa mga BPO na mga pigasabi. Pero pigaapot ko sinda, kung yata uning mga aki ninda, piga-push ninda paluwas, paano po, nagaparamahal na da po ang pag-uuma. Nagamahal na po ang banhi, nagamahal na po ang fertilizer. Kaya po, para maging attractive and lucrative para sa inda ang pag-uuma, para ma-encourage ini mga younger generation, is dapat tabangan tasinda mapakusog ang sa indang industriya. Nabanggit po kasubago ni Bayan Kalisin ang tourism. Sa paglilibot-libot ko po, sabi ko po na ang tourism pwedeng makatabang sa agriculture industry ta. Ang gusto ko po mangyari na ang mga turistang malaog sa Legazpi City, i-enjoy yun ang mga natural features kang Legazpi City tulad kang Mayon Volcano, asin ang mga dagata. Gusto ko po ang pagkaon ninda ay hali mismo gibo digdi sa Legazpi City. Ang ano sa inda is that pag nagloog sinda sa Legazpi City, ang income or part of the income generated from the tourism industry, pwede ko pong i-alokar or ipapush ko po may alokar para ma-subsidize uni pong mga nasa agricultural industry ta para po baku sinda maray magabatan sa indang pagtatrabaho. Iyon man sana po. Controversial ngunyan ang issue sa parakay-kay sa pamitisan kan bukid ining quarry. So sa sanggunian pang lungsod, anong utabi na legislasyon ang pwede nindong ipasar tanganing ma-regulate or kung anong aksyon ang pwedeng gibuhon ta ang pagparakwari nagkausanin mga landslide, baha, laharlo, etc. etc. Magayonon pong apot yan. Sa Northern Barangays, sa paglibot-libot mi, iyo po ang reklamo ninda, ang quarrying. Pero pag-explain ko po sa inda na ang quarrying po ay bako man po, let's say, per se or in itself sala. May tabang man po yan na dulot. Tapo, ang pag na-imbak na po ang mga gapo sa taas kang bundok, pag nag-uran ki makusugon, bako lang tabi tubig ang maulog dyan, kundi may kaibanang gapo. Sa paglihislar tabi, simple man na po ang pwedeng gibuon dyan. Number 1, to make stricter restrictions or stricter requirements sa pagkakwari. Number 2, ki firm commitment from the mga quarry, the companies that will quarry, ki firm commitment na igwasin ng CSR project asin ibabalik ninda sa dati quarry ninda. Pangtulo tabi is that kay puhan ma-identify ning maray kung saan ang mga areas that can be quarried which will create the greatest impact in terms of saving the people sa dangers na pigsabi ko kasubago, at the same time ma-ensure na it will have the least impact or perwisyo sa mga tao. Iyon man sa natabi po. Ang relokasyon, minsan dislokasyon para sa iba dahil napapaharayo sa trabaho, sa eskwela, o kaya minsan sa pagbuhay ninda. Now, kung ika po gumana bilang konsihal kan syudad, ano po ang legislative agenda mo para sa mga informal settlers ta
na daiman sinda ma-dislocate. Iuman tabi po sa paglibot-libot ko, dakulon po kitang na kasalamuya or nakakauron ng mga informal settlers, lalo na po digdi sa port area, na natatakot po sinda na mapahali digdi po sa indang kinaiistaran, tayo itatao da sinda o rilaag sinda sa mga arayong lugar na arayo sa trabaho, as in warang mga basic na mga services kang gobyerno, araw kang tubig, tapos kuryente. Bilang sarong konsihal, kung ako ang matauan ki UNRA, as in oportunidad, ang sigura ko po, first, number one, is to identify who these informal settlers are. Number two, create a program for them na makapag-balyo sa relocation site. And I have to make sure that our mayor, through legislation, will have the sufficient budget para pagayunon kung saan man itong relocation site na madadumanan nila na magkakaigwa ki mga pigasabing basic services like water, electricity, and ease of transport. Number 3 po, para po maipsan ang problema ninda or ang takot ninda ma-relocate is at yun ang pigasabi ko sa mga southern barangays, gusto ko po ma-develop na maray duman para makapag-invite kita ki mga negosyante na matugdok kang sendang negosyo duman sa southern barangays para po ang mga informal settlers na mismo digdi po sa sentro kang Legazpi City ang mamuya na magduman sa relocation site ta maray na po ang istaran, maray may basic needs like food, water, electricity, as in may trabaho sindang dudumanan na arani po sa indang lugar. Sarap po sa naging problema digdi mga panyero ta. Kawaran po nin parking space sa Legazpi. Now, kung kamo po mailihir bilang konsihal, ano pong legislative action ang pwede tang magibo para mabawasan kung bako man talagang mapundo matapos ang problema ta sa kawaran ng parking space? Totoo po, mahina na po ang parking space sa Legazpi City. Ang direktang ko sa kaine is that gabos centralized yaon digdi nakatutok ang gabos ng negosyo sa Legazpi City. Ano po ang pwedeng gibuhon sa konseyo kayan? Magtao ki insentibo sa mga negosyo magtayo sa mga ararayong lugar para tabi madiklag ang Legazpi City. Pangduwa pong pwedeng solusyon dyan is to, which is related sa inot kong sinabi, is to create plano para sa syudad sa dakula niya, bako pasakat, bako palaog, kundi paluwas. Mabalik kita duman sa mga initial na mga apot, which will, ma-solve kang problema, kan mga informal settlers na nyaon, digdi sa sentro kang Legazpi City. Pangtulutabi na pwedeng gibuhon dyan is to create a better transport system. Incentivize na po ang mga tricycle drivers and mga jeepney drivers na mag-operate ng maray. Incentivize na po ang mga negosyo po digdi po sa Legazpi City na mag-encourage na ang mga nagatrabaho sa inda ay dapat mag-use kang public transport. Yun mo sana po. Dos mabalos po. Ang Legazpi, disdi pa kayo below sea level. Kung baga alangkaw ang dagat, ababa ang syudad. And prone kita pirmi sa mga calamities, kung ano-ano mga calamities. As part of your legislative agenda, para mas maprotirenta ang buhay buda propiedades, kontra digdi sa nangyayaring climate change or whatever, ano po ang proposal nindo na pwedeng gibuhos sa sanggunian to ensure na mga tao, buda ang mga propiedad, ligtas sa mga disaster na ini? Kang nasa kongreso po ako, napag-discuss na namin ini, siguro department na magibo ki makapot kining mga disasters and disaster reaction. Yun man po ang gusto kong isulong digdi po sa Legazpi City. Ang magibo ko ki legislasyon
na matabang or ma-institutionalize ki disaster preparedness and disaster reaction. Ang preparedness tabi, malilimitar ta ang mga pinsala sa tao. Iyo po, ang sa reaction naman po, pagkakataon man po, mas higano po kita ka prepared sa sa kalamidad. Iyo po, mangyari na destroso mangyari ang Legazpi City. Pero kay puhan tabi, may payo dyan, may protocol sindang sundan, pasaro-saro, at natatrain sinda on how to react to this the calamity. Iyo po, pangduwa po, kay puhan tang siguraduhon na tama ka po, ang Legazpi City ay below sea level. Ito po, napansin ta, ang Legazpi City po is an old city. Mailing tangani ang mga streets digde medyo sadit. Kay puhan tatabi ki panibagong urban planning na mapadakula kang Legazpi City bako lang po digdi sa pigasabing sentro kundi po pahalawigon ta na sa paglibot-libot ko magayunon po duman sa southern barangays at maiwason pa duman yata po niyaon gabos digdi sa sentro. Kay puhan ta po ning urban planning para mapakaray iyan asin mainganyar ang mga tao mag-start duman to prevent the concentration of the people here in the center of the city. Nagluwas po sa survey kan DepEd na digdi sa tuya kadakol pa ang mga school dropouts. In other words, OSY. Paano tatabi ini may inganyar ini mga aki pa na di na nakapadagos yung pag-aadal na makabalik sa pag-aadal giraray na nga ni magisindang magkaigosinda ki armas pag-abot kan oras sa paghanap ki trabaho tabi. Salamat po. Yung mananggad po, napansin ko, nadakol na school dropouts. Pero we are entering into a new century. Actually, ewan na kita, sa bagong century. Bago naman dapat po ang approach ta in terms of education. Tapos na po, so tawan ta siguro sindang basic education. Pagkatapos na magka-basic education, reading, writing, mathematics, history. Pagkatapos po, nawawala na ang interest kan mga aki sa pag-aadalan ninda, maanap kita ki mga programa para sa inda na ilaog na ninda. Na let's say, ang aki, wala man interest sa pagbabasa, pero nailing mo, matibay po siya sa pagpipintura, di ilog siya sa programang arog kayan. Mainganyar siya, magloog kayan. May mga aki man po na wala man interest sa pag-aadal, matibay magkanta, matibay di log man sinda sa mga programa na makukultivate iyan na magamit nindang armas ninda for the future sa kay sindang kinabukasan. Mabalik kita duman sa pigagibong project mo niyan kang TESDA na piga turuan na ki mga basic or mga basic skills ini mga aki na ini nagarlog po yan dyan por dahil interesados hinda. It's no longer a question of keeping them inside the traditional school. It is now become a question of looking for options for them that will really interest these children. Salamat po. Sa gabos na niyaon digde, sa gabos po nagasubaybay sa tuya sa Facebook Live as in sa YouTube, at sa gabos nagadangog sa tuya sa DCGP. Ini po si Attorney Butch Lucila, sarong pribadong abogado, sarong constitutional law professor, sarong may eksperyensya sa gobyerno, inot sa PAGCOR, pangduwa sa Kongreso, kung sa intabi ako naging Chief of Staff, eksperyensyado po ako sa mga matters sa gobyerno, eksperyensyado po ako sa mga matters with respect to the judicial system, eksperyensyado tabi ako sa mga matters na nag-relate sa pag-legislar. Sana tabi, matabangan ta ang konseho kang Legazpi City makapagpabalik ki sarong abogado na makakatabang po sa bilog na Legazpi City asin sa pag-iriba niyang konseho. Ang boto nyo po, day po masasayang sa kuya, ta ako po ay sarong tao na lakul na pong
naaraman, dakul na pong na-experiensya, dakul na pong nagibo sa buhay. Sana po ang apela ko sa Indo, piga-offer ko ang sakuyang sa diri, digdi po sa public service sa Legazpi City. Sana po pakinabangan nyo na ang sakuyang eksperyensya at sana po makatabang kita sa Legazpi City makatipid ta imbis na magkuha ang mga konsehal kay abogado na matukaw dyan bilang sa indang legal advisor, day na po kaipuhan yan. Sarong Attorney Butch Lucila na po matukaw sa konseho. Diretso na po saro lang na sweldo ang gibo pang